Nyob zoo peb ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, tsoom phooj thiab tsoom ywg nyob rau saum fuab saum cua. Ntawm no yog ib lub cib fim zoo heev, kuv Tham Txheej Xwm zoo siab rov qab los ntsib peb cov niam cov txiv nyob rau tom vaj tom tsev. Yog li no peb tsoom niam thiab tsoom txiv, hmo no kuv yuav muab ib co lus fuab coj lus cua coj los nkag ua ib co xaiv pub rau peb cov niam cov txiv peb qhov kev xav thiab qhov kev pom. Npis Muas kub txog 100 lawm, Npis Muas muab 5 hnub rau tuam txhab KB Los Fees tuaj teb rau Npis Muas. Yog tuam txhab KB tsis tuaj teb rau Npis Muas los yog tus tswv tuam txhab ntawd yog Kevin Yaj tsis tuaj teb rau Npis Muas, Npis Muas yuav muab tuam txhab KB los yog yuav muab Kevin Yaj coj tuaj rhuav kom ntau tshaj nyob rau saum lub ntuj online no ntxiv rau sawv daws mloog. Yog li no peb ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, kuv yuav muab qhov no coj los ua ib co lus fuab coj lus cua coj los nkag ib co xaiv pub rau peb cov niam cov txiv nyob rau tom vaj tom tsev, ib co lus zej coj lus zos coj los tham raws kuv txoj kev xav xwb. Kuv tsis yog cov tswv plaub tswv ntug rau ntawm tej teeb meem no, tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias peb cov no yeej yog cov neeg tuaj tham laug caij laug nyoog rau saum fuab saum cua, peb tos tsis nyoog lawv ua tawm ces peb yuav maj muab lawv coj los nkag ib co xaiv pub rau nej. Yog li cov teeb meem no qhov uas chiv keeb fuam yuaj tshwm sim los mus rau qhov ntawm no tau ib hnub ntau dhau los mus los no lawm. Lawv lub tuam txhab KB Los Fees los yog tus tswv ntawm lub tuam txhab ntawd yog Kevin Yaj, tau tuaj twb tees txog cov neeg tau tawm tuaj rau saum fuab saum cua, nws muaj peb nqe lus tuaj twb tees kom muab 24 xuab moos xwb kom tawm tuaj thov txim thiab tuaj teb rau. Thawj thawj tug yog Tsheej Yim Lauj, yog nws muab Maiv Lauj thiab Loob lawv zais rau qhov twg lawm kom nws yeej paub coj lawv los. Yog nws tsis coj lawv los kom nws tuaj thov txim, yog tsis tuaj thov txim muab 24 xuab moos xwb, Kevin Yaj los yog tuam txhab KB yuav muab Tsheej Yim Lauj coj los teev tseg nyob rau ntawm phab ntawd 100 rov rau sab nraud. Hnub twg muaj dab tsi tom xam mam li hu Tsheej Yim Lauj tuaj mus hais. Dhau qhov ntawd los mus qhov thib ob tib si los mus hais txog rau ntawm Ntxhuav Txam Lis. Qhov Ntxhuav Txam Lis cov lus hais tias kom Tshuas Nplooj Lis nqa 1500, Npliaj Yob nqa 1500 tuaj mus, es lawv tuaj mus nyob rau tom ib lub lab noj mov kom lawv tuaj mus hais tsis pub leej twg hais lus, muab cov nyiaj ntawd xa mus rau Looj. Tuam txhab KB muab 24 xuab moos rau tsis zoo siab rau ib yam nkaus thiab. Thiab tsis tas li ntawd, yog li cov teeb meem no, tuam txhab KB los yog Kevin Yaj yuav noog txog txoj kev kawm los mus hais txog tej no tsheb tsheb, Ntxhuav Txam Lis cov ntaub ntawv kawm tiav los mus ua cov no yog kawm tiav npaum li cas, Kevin Yaj tau kawm ntawv tiav los mus rau qib siab los mus ua tuam txhab KB. Qhov no yog Kevin Yaj nws yog tus hais xwb, kuv tsuas qhov raws nws cov lus. Tus neeg thib peb, nws hais rau Npis Muas hais tias kom Npis Muas nyob twj ywm, Npis Muas tsis txhob tuaj rau tes rau lawv cov teeb meem ntawm no. Nram ntxov ntej nram ntxov ub, kuv tus Tham Txheej Xwm no tsis tau tuaj rau lub ntuj YouTube no kuv tsis tau pom. Kevin Yaj tus account twb tau muab Npis Muas coj los rhuav rau saum lub ntuj fuab ntuj cua no, Npis Muas twb tau tuaj thov txim rau Kevin Yaj lawm thiab, kom Npis Muas nyob twj ywm tsis txhob tuaj ua, yog tseem tuaj rau tes thiab tom ntej no ntxiv mus, Kevin Yaj yuav tau rov qab tuaj muab Npis Muas rhuav thiab, thiab coj tuaj hais rau saum lub ntuj fuab ntuj cua. Cov no kuv hais raws li tuam txhab KB los yog tus tswv ntawd Kevin Yaj nws cov lus xwb. Yog li no Npis Muas thiaj li kub txog 100 lawm. Nag hmo nyob rau teb chaws Amelikas teb xwb los yog li cas, cov phooj ywg lawv kuj hais tuaj rau kuv hais tias Npis Muas tsis pom zoo rau tuam txhab KB. Npis Muas kub heev lawm thiab muaj teeb meem lawm, muab 5 hnub rau tuam txhab KB kom tuaj teb rau Npis Muas. Yog tsis tuaj teb rau Npis Muas ces tom ntej no Npis Muas yuav muab tuam txhab los yog yuav muab Kevin Yaj coj los mus hais thiab muab coj los rhuav rau saum lub no ua ntu zus mus li Npis Muas cov lus. Thaum lub zim txwv ceeb lawv hais tuaj rau kuv, kuv sawv los txog kuv los mus saib tom Npis Muas tshooj YouTube daim video muab rho lawm. kuv tsis pom tiam sis kuv thiaj li rov qab hais mus rau lawv. Cov phooj ywg lawv thiaj rau kuv hais tias yog li rho lawv mam li mus saib tom cov phooj ywg seb lawv puas muaj coj mus tso, lawv thiaj muab coj mus tso rau tom ib tug tub Fuab Tub Cua nws tshooj thiab. Kuv thiaj li tau mus mloog Npis cov lus, Npis kuj kub kawg thiab lawm. Yog li no Npis kuj tau hais rau tuam txhab Khe Bi Lo Fem hais tias, ua li Kev Vij Nub tuam txhab no puas muaj tseeb thiab puas muaj tiag? Npis ntaus mus saib nyob rau teb chaws Los Tsuas teb yeej tsis muaj, ntaus los mus saib nyob rau yav xeev California ntawm Khe Vij Ncaj los kuj tsis pom muaj lub tuam txhab no. Pom muaj yog khej dub thiab yog lawv cov mev li xwb los li cas, yog lub tuam txhab loj loj hais plaub hais ntug no nyob rov rau sab New York, yog hais los mus rau saum kev lag kev luam xwb. Yog li no kom Khe Vij Ncaj yuav tau muab Khe Vij Ncaj lub los mus rau Npis Muas saib thiab Npis Muas pom hais tias yog muaj pov thawj li cas rau li cas. Ho yog tsis yog li ntawd ces Npis Muas 5 hnub yog tsis teb rau Npis Muas ces Npis Muas hais mus los yog Npis Muas ntho nkaus xov tooj xwb ces Npis Muas hu kiag mus rau lub tuam txhab nyob rov rau New York ces yog hais tias Khe Vij Ncaj ua copyright muab lawv lub qauv ntawd coj los mus ua xwb. Ces tuam txhab Khe Bi nws yuav tsis muaj nws lub. Yog li no cov teeb meem no, tam sim no kuv mloog cov lus no mas khwv nkaus, yog ib txoj kev kub ntaiv thiab ib txoj kev kub ntxhov los mus rau ntawm Npis Muas thiab los mus rau ntawm Khe Vij Ncaj nkawd lawm, los mus rau Khe Vij Ncaj lub tuam txhab Khe Bi. Qhov no koj thiab kuv wb peb los sawv daws yeej tsis paub hais tias ua li tuam txhab Khe Bi no nws puas yuav muaj tseeb los puas yuav muaj tiag. Nyob li Meskas teb lawm ces kuv yuav tsis paub mus nrog nej nrhiav, tiam sis yog muaj lawm, muaj chaw nyob thiab muaj qhov tseeb ces nej ntaus nej yuav tau tsum pom thiab nej yuav tau tsum paub qhov tseeb. Tiam sis kuj muaj coob leej thiab ntau tus kuj ntaus nrhiav los kuj tsis pom thiab, qhov no ces kuv tsis tau mus tshawb fawb txog hais txog lawv tej tuam txhab no vim nws tsis yog kuv tej teeb meem. Kuv pom lawv tuaj tham li cas rau saud ces kuv tuaj tham raws kuv txoj kev kuv xav xwb. Ces tej zaum zaum no Npis Muas thiab Khe Vij Ncaj nkawd qhov teeb meem no tsis paub hais tias ua li Npis puas yuav ua tiag tiag thiab Npis puas yuav ua heev npaum li Npis cov lus Npis hais ntawd. Yog Npis Muas ua heev npaum li Npis Muas cov lus Npis Muas tuaj hais zaum no rau Khe Vij Ncaj los yog tuam txhab Khe Bi muab 5 hnub xwb kom teb tsis teb ces Npis Muas yuav tuaj muab Khe Vij coj los mus rhuav thiab yuav muab coj los mus hais rau sawv daws mloog rau saum fuab saum cua no. Ob tsoom niam thiab tsoom txiv, xyoo tas lawm peb twb hais tias zaj xyoo mas zaj nphau toj roob hauv pes mas heev, xyoo no mas yog nab xyoo mas muaj taug tiag tiag li. Tej nyuag teeb meem no yog tej teeb meem los rau ntawm Maiv Lauj thiab los mus rau ntawm uas Looj Lis nkawd los mus rau ntawm lawv tsev nyuag neeg tej nyuag npa ham, phis pha dais, khaub khua li Nplog hais xwb, hauv yus cov tsev neeg xwb. Thaum kawg ua los mus cuam yuaj rov rau cov sab nraud thiab los mus rau cov teeb meem no kuj loj hlob thiab hnyav kawg nkaus. Yog li no kuj twb tsis tau tab tom laib rau 24 xuab moos ntau lawm thiab mas twb tau ib hnub ntau thiab ces twb tshaj 24 xuab moos Npis, tiam sis nyob rau nag hmo tim Meskas teb ces txog 24 xwb Npis kuj tuaj teb rau lawm. Kuj tuaj teb rau tuam txhab Khe Bi Lo Feej los yog tus tswv ntawm lub tuam txhab yog Khe Vij Ncaj. Mas tej no ces tsis yog koj thiab kuv wb teeb meem, tiam sis pom Npis Muas lawv coj tuaj tham rau saum fuab saum cua, kuv yuav tsis muab Npis cov lus coj los tso rau nej mloog na. Yog kuv muab coj los tso xwb nej yeej hnov, tiam sis yog nej xav paub ces nej mus tshawb fawb, cov tub huab tub cua yeej muaj cov coj los tso lawm. Ho yog lawv muab rho lawm thiab no mas kuv tsis paub, tiam sis cov lus kuv yeej hnov na. Txiv ntxawm Npis Muas yeej kub txog 100 lawm ntag. Muab 5 hnub rau tuam txhab Khe Bi kom tuaj teb cov lus no xwb. Ces cia seb txog 5 hnub tuam txhab Khe Bi los yog tus tswv ntawm lub tuam txhab ntawd puas yuav tuaj teb rov qab li cas rau nej, tuaj teb li cas rau Npis Muas los yog tuaj teb rau peb sawv daws mloog los xyov twb yog teb ua ntej thiab. Qhov no koj thiab kuv wb tsis yog wb teeb meem, tiam sis peb yuav tau yog cov tub huab tub cua. Ces peb cov no ces ua li kuv hais lawm, peb tuaj muab tham ntau ntau rau saum lub ntuj huab ntuj cua no ces tsis yog peb yim tham ua tau txoj kev yim ntse, peb muab tham ntau dhau ces tham tham ces thaum kawg peb paj hlwb lem tas ces peb paj hlwb los ua paj hlwb pas lem tas lawm thiab. Los txawm li cas lawm los peb tsoom niam thiab tsoom txiv, peb yuav tau muab xav hais tias lawv tej teeb meem no me tag npaum li no. Kuv kuj ho yuav tsis paub hais tias ntawm tuam txhab Kipilofan na, kuv eev kheej xwb kuv kuj ho yuav tsis paub thiab mas tuam txhab Kipi na, mas yog Npis Muas ua kub thiab ua ntaiv tag npaum li no rau koj lawm mas koj yuav tau tuaj thau kiag koj daim ntawv coj tuaj qhib kiag rau saum lub ntuj online no pub rau sawv daws saib ntag, coj tuaj nthuav kiag yam kuv phau ntawv no. Kuv phau ntawv no mas kuv tsis tau sau. Koj yuav coj tuaj nthuav kiag li no, coj tuaj nthuav kiag li no hais tias ntawm no yog kuv lub tuam txhab yog nyob qhov no, kuv nres nroos khov kho nyob rau teb chaws Los Tsuas teb, muab kiag cov ntawv coj los pawj kiag rau Npis Muas, koj thiaj yuav yog tus yeej tau Npis Muas thiab. Ho yog hais tias Npis Muas pom koj cov lus tas lawm Npis Muas lam kub kub thiab ntaiv ntaiv xwb, es Npis Muas kuj mus tshawb fawb kuj tsis pom, Npis Muas kuj mus tshawb fawb pom lub nyob rau New York, es yog lub tuam txhab Kipi los hais plaub hais ntug yog hais mus rau ntawm kev ua lag ua luam xwb no ces yog Npis Muas tsum lawm ces tej zaum kuj yuav tsis muaj dab tsi. Tiam sis peb tsoom mloog thiab tsoom niam thiab tsoom txiv, qhov uas cov teeb meem los mus rau ntawm tuam txhab Kipi los mus li no kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog mus li cas rau li cas lawm thiab. Qhov no kuv kuj tsis yog yuav tuaj npis tog los kuv tuaj tuam txhab tog, tiam sis kuv xav hais tias kuv yog tus tswv ntawm tuam txhab Kipi na, kuv muab piv xoj tua li ntawm kuv xwb os. Yog kuv yog tuam txhab lawm es kuv yog tus tswv plaub lawm los yog kuv yog tus tswv tsis yog tus plaub hais na, nws yog tus tuam tswv xwb mas nws tsuas ntiav tau cov kws lij choj xwb os, nws tsuas ntiav tau cov los yawm thiab cov avocat xwb. Mas cov plaub ntug no mas tiag tiag mas kuv tsis paub hais tias twb ho poob mus rau tom Meskas li uas cov plaub cov ntug no twb nruam mus rau tod lawm. Es tom qab no tseem muaj cov zoo li no, tiam sis kuv tseem los tham ib tshooj ntxiv rau KB thiab na. Qhov no mas tshooj no mas tsuas yog tshooj lus kuv tham rau tuam txhab xwb na. Kuv tsuas tham txog rau ntawm lub tuam txhab ntawm no rau Npis thiab rau ntawm uas Kevin Yaj nkawd xwb na. Mas yog li cov teeb meem no nws kawj khwb los mus li no lawm mas kuv ho tsis paub hais tias Kevin Yaj no nws twb yog tus tswv tuam txhab lawm, mas nws ho yuav tau tuaj hais tau ib co lus li no tuaj cheem, thiab tuaj ho txhab txhais nws ib co lus los mus rau zoo li Tsheej Yim Muas lawm, los mus rau Ntxhuav Txam lawm, mas cov teeb meem no mas kuv ho yuav tsis nkag siab los mus txog rau cov teeb meem no, kuv muab cov los txhab txhais sib xyaw rau peb. Tiam sis yog kuv yuav tham ib tshooj rau mus rau ntawm Maiv Lauj lawv, kuv yuav tham los mus tias yog li cas thiab los rau ntawm Loob lawv thiab os. Tshooj no mas kuv tham tso hmo no, tiam sis kuv tham ib tshooj mas tso rau tag kis yav tav su tim kuv thiab na. Mas yog vim li cas lawm? Zoo li Kevin twb yog tus tuam txhab ntawm KB Law Firm lawm mas tsim nyog uas peb cov tub fuab tub cua no peb yuav tuaj tham npaum li cas, yuav qw npaum li cas, Tsheej Yim Muas yuav qw npaum li cas, Ntxhuav Txam lawv tseem yuav qw npaum li cas, los cov no mas luag hais tias yog ib co secret professionnel, yog ib co koj paub hauv koj lub siab lub ntsws lawv tham qhia li cas koj paub xwb, koj tsis muaj cai yuav coj tuaj tham public rau peb sawv daws hnov, peb sawv daws paub saum tub fuab tub cua no. Mas vim hais tias Kevin no mas nws muaj nws ib co tub kws lij choj lawm. Tej ntaub ntawv koj ua tau 100 phau sab ntaud lawm. Yog hais tias zoo li Tsheej Yim Lauj los tib yam, yog yuav tuaj mus nrhiav tej teeb meem zoo li no, ces tuam txhab los yog Looj lawv tsuas kom tuam txhab sau ib daim ntawv, kom cov tub kws lij choj sau ib daim ntawv xa tuaj mus rau Tsheej Yim Lauj xwb, koj txhob tawm tuaj rau saum fuab saum cua no thiab. Kuv txoj kev kuv xav xwb na. Mas qhov no mas thiaj yog ib qho uas yus tes dej tes num khov kho, ua txaus rau neeg ntshai thiab ua txaus raws li lawv cov neeg tawv dawb luag ua kev plaub kev ntug ntag na. Ho kuv ho pom lawv zoo li lawv rooj plaub no lawv ua mus rau tom Hmoob, los rau tom tuam txhab, mus rau tom Meskas lawm. Mas kuv tsis tau paub tias xyov kev hais plaub hais ntug no yog li cas, vim kuv no kuv tsis tau kawm ib qib ntawv siab siab thiab kuv tsis tau kawm ntse ntse. Tsis yog tias hnub no kuv hnov Npis Muas tuaj hais li no ces kuv tseem sim mus tuaj kiag Npis Muas tog, kuv hnov kiag Kevin hais tas kuv tuaj, tiam sis kuv mas kuv tsuas hais raws lawv cov lus lawv tham xwb. Kuv yeej tsis tuaj leej twg tog, kuv yeej tsis tuaj Tuam Txhab tog, kuv yeej tsis tuaj Loob lawv tog, kuv tsis tuaj li. Nej sawv daws tuaj tham rau saum fuab saum cua no ces peb muab nej cov lus coj los tham xwb. Mas yog li hnub no kuv ho pom hais tias Tuam Txhab nws tuaj tham lawm, tus tswv ntawm lub Tuam Txhab nws tuaj cheem sawv daws, mas nws hais tias kom lawv cov ntawd yog lawv tso tseg ces tso, plaub ntug nws twb yog tus hais lawm. Mas tha ma das mas koj yog ib lub Tuam Txhab hais plaub hais ntug lawm mas zoo li Tsheej Yim Lauj li cov ntawd lawv yuav hais lawv tuag kiag, lawv tuaj ntog kiag ntawm koj lub Tuam Txhab, ntog kiag ntawm koj lub qhov rooj uas koj lub office na, nej Meskas teb nej tias nej yog lub office ces nej lub chaw ua hauj lwm na, es lawv tseem tuaj hais lawv ntog kiag rau ntawm lub qhov rooj los tus tswv Tuam Txhab li KB yeej tsis muaj cai yuav hais. Yog nws yuav hais ces nws hu ces tub ceev xwm mam li tuaj muab nws tshem tawm mus xwb, nws thaiv qhov rooj lawm. Ho yog lawv tsis zoo siab ces lawv ua ib tsab ntawv mus xwb, seb nws txhaum npaum li cas ces lawv ib tsab ntawv mus ces muab nws foob mus rau tom zuj zus xwb. Raws kuv txoj kev kuv xav xwb mas yog ib lub Tuam Txhab lawm mas yuav tau tsum coj tus xis lis zoo li no nkaus xwb. Ho zoo li ib Tuam Txhab los tib yam zoo li uas Kevin, kuv twb hnov nws tuaj tham tau ib co lus lawm thiab os. Nws tuaj tham tau ib co lus kuv kuj tsis tham, tej no tsis yog kuv tej teeb meem na, tej plaub tej ntug no tsis yog kuv li. Lawv tham raws cas ces kuv tham raws li uas Kevin tuaj tham thiab xwb, kuv li kuv tsum tham raws li nws tham thiab xwb, kuv tham raws li lawv cov teeb meem thiab xwb ces hnub no ces kuv thiaj li pom hais tias zoo li Ntxhuav Txam nkawd los tib yam. Tus tswv loj ntawm lub Tuam Txhab ces yog Kevin Yaj los yuav kom nkawd tuaj teb 24 xuab moos thiab tsis tuaj teb ces muab nkawd sau rau hnub twg yog ntes tau Looj thiab lawv cov ntawd los, Loob poj niam los, lawv cov ntawd mus lawm ces hu lawv mus nrog tom, hu rau tom tas npluaj los hu mus rau tom xam no xwb no na yog. Mas yog li no mas kuv kuj tsis tau paub hais tias xyov lawv cov uas teeb meem lawv ua no ces xyov yog muaj li cas rau li cas lawm. Mas yog twb muaj tseeb li no lawm mas kuv xav kiag xwb os. Mas zoo li KB mas tsis xiam hlwb li na. Ntxhuav Txam lawv yuav hais li cas los yog tsis kho ces tsis kho xwb. Ces yog muab txhab txhais los mus txog ces kuv tseem los tham cov lus no rau lwm tshooj video tom ntej no pub rau koj thiab pub rau kuv peb sawv daws ib qho kev xav. Hais txog kuv txoj kev kuv xav na zaum no, rau tias kuv Tuam Txhab cov no kuv yeej yuav tham tiam sis nws muaj ntau ntau ces kuv maj mam tso rau kuv cov nqeb ntawd ces kuv maj mam tham no na. Tiam sis Npis Muas qhov no mas tiag tiag kuv yeej tsis tham na. Kuv yuav muab coj los tham Tuam Txhab KB qhov uas nws yuav tuaj hais nws cov lus tiag tiag yog tshooj kuv yuav los hais tom ntej no yuav tso rau tag kis rau yav tav su ntawd yog tshooj ntawd yog tshooj kuv yuav los hais tso rau hmo no na. Tiam sis yog kuv pom Npis qhov no kub kub lawm ces kuv thiaj muab Npis qhov no rub coj los mus tham, muab coj los mus ua ib qho tham ua kev nkag siab pub rau peb sawv daws hais tias ua li ntawd Tuam Txhab puas yuav khov kho, Tuam Txhab puas yuav ua Tuam Txhab tes hauj lwm tiag tiag. Uas yog li tsib hnub tom ntej no Tuam Txhab KB Laus Feej los yog Kevin Yaj puas rov qab tuaj teb rau lawv tej lus li yuav hais li cas lawv hais lawv, kuv tsis hais lawv cov lus li na thiab kuv tsis tso lawv cov lus li, kuv tsuas hais raws qhov kuv xav xwb, raws li qhov kuv pom hais tias peb nyob rau teb chaws no lawm yog peb yog ib co Fab Kis tias professional, professional mas peb yuav tau tsum ua raws txoj cai lij choj uas tej plaub tej ntug raws li tus Meskas ua thiab raws li tus Fab Kis lawv ua xwb. Mas lawv tsis lam muab tej lus no coj los mus tham ua phim pha lais li. Yus yog ib lub Tuam Txhab lawv tuaj ntiav yus lawm xwb ces sab nraud lawv yuav hais lawv li cas yus tsis muaj xum kiaj khoob txog lawv li lawm. Zoo li Tsheej Yim Lauj lawv yuav tuaj hais npaum li cas los tsis muaj cai kawj khoob txog. Zoo li uas Pov Hwm Yej lawv tuaj hais los Tuam Txhab KB tsis muaj feem xyuam li lawm. Zoo li Ntxhuav Txam Lis lawv yuav hais los tsis muaj feem xyuam li lawm. Zoo li uas Xeev Yias Vaj li cov ntawd yuav hais los Tuam Txhab KB tsis muaj feem xyuam nyob rau hauv. Tuam Txhab KB tes hauj lwm ces nws tsuas tos cov nyiaj ntawm Looj lawv xwb, lawv twb tau lawv cov nyiaj, nws twb tau Looj lawv cov nyiaj lawm ces nws tsuas yog ua nws tes hauj lwm kom ICE tuaj mus ntes Looj thiab, mus ntes Maiv Lauj thiab mus ntes Loob poj niam lawv nkaus xwb. Tuam Txhab tes dej tes num ces yog li no xwb. Hnub twg ntes tau cov no tas lawm ces ntawm lawv Hmoob lawv yuav kho haum tsis haum, tuam txhab KB nws tsis muaj feem xyuam yuav los mus hais lawm. Yog leej twg xiab nyiaj leej twg ntiav nyiaj lawm los nws cov ntaub ntawv muaj thwj toob lawm xwb. Nws cov ntaub ntawv hloov tsis tau lawm. Nws cov ntaub ntawv ces nws teev li cas ces yog li ntawd, nws hais li cas ces yog li ntawd xwb. Nyob rau lawv cov cai Fab Kis thiab cai Amelikas mas kuv pom mas yog zoo li no. Tiam sis kuv ho yuav tsis nkag siab hais tias tuam txhab KB Lauj Feej no mas nws tuaj hais tau lus rau saum fuab saum cua no coj tuaj qhia peb ua neeg siab dawb thiab. Qhov no los peb kuj ua nws tsaug xwb. Tsuav yog nws siab zoo nws coj tuaj qhia ces peb kuj ua nws tsaug, rau qhov tias tsuav nws tsis hwj xwm nws lub tuam txhab zoo, nws coj tuaj tham ib pliag nws tham tau ib tej lus dim lus dua, sawv daws muab kaw tau los qhov ntawd yog nws tej teeb meem, tsis yog koj thiab kuv ib teeb meem. Peb mas tsuas khaws coj los ua ib co lus tham, khaws coj los ib co lus piav xwb no na kuv os. Mas kuv txoj kev kuv xav mas yog tias zoo li tus txiv ntxawm Kevin Yaj los tib yam, nws yog tus tswv ntawm lub tuam txhab ntawd, mas nws yuav tau tsum tuav rawv nws txoj cai ntawm Looj nkawd xwb, nws yeej tsis hloov li. Looj them nyiaj rau nws foob Loob Lauj, foob Loob Lauj poj niam, foob Maiv Lauj lawm, ces tuam txhab tsum tuav rawv qhov ntawd. Es ntawm Hmoob tshuaj Hmoob yuav kho tsis kho, Hmoob yuav hais tsis hais los nws yuav tau txhob tuaj cuam yuaj rau li ntag. Nws thiaj tsis muaj tso yuam kev, nws thiaj tsis muaj tso cov neeg los dig tshum rau. Es lawv ntawm Looj lawv ces lawv sib ceg sib ntaus li cas los lawv teeb meem xwb, yog hnub twg yog nrhiav tau yawg Loob Lauj lawm, ces ntaub ntawv xa rau pem Npliaj Yob lawm xwb, ib yam li tus txiv ntxawm Hmoob Yaj uas Kevin Yaj ntawd hais na, tus tswv tuam txhab ntawd hais na, ntaub ntawv yog xa ib daim tuaj nram nws, ib daim rau pem Hmoob Lis, ib daim rau ntawm dab tsi ne Npliaj Yob lawv lawm xwb ces hnub twg yog ICE tuaj nrhiav tau xwb ces lawv muab Npliaj Yob cab tes, ho yog nrhiav tau ces muab Looj nkawd cab tes ces tuaj cab Npliaj Yob ces mus noog Npliaj Yob xwb, hais tias ob tug neeg koj zais li no li no li no xwb ces tuam txhab KB txoj hauj lwm mas nws yog li ntawd xwb. Ho yog nws yuav tuaj cheem hais tias rooj plaub no mas nej yuav tau tsum tsis muaj cai hais li no los yeej yog ib me ntsis kuv tseem tham rau nej mloog hais tias yog li cas no na. Kuv txoj kev xav xwb, mas peb tsoom niam thiab tsoom txiv, raws li kuv txoj kev kuv xav ntawm tuam txhab los mas nws yog mus zoo li no xwb. Mas kuv tsis muaj kev cuam yuaj rau lawv, lawv yuav ua lawv rooj plaub rooj ntug, lawv yuav ua li cas los lawv ua lawv, tiam sis hnub no mas kuv pom hais tias Npis Muas kub heev lawm. Npis Muas kuj hais ntau yam ntau tsav coj los mus txuam yuaj rau hauv, tiam sis kuv tsis nyeem lawv tej ntawd, vim yog lawv tej teeb meem xwb ces tsis yog kuv tej ces kuv tsis muab coj los hais. Es kuv tham ces kuv tsuas tham raws li kuv tshooj YouTube kuv niaj hnub tham coj los pub rau peb cov niam cov txiv rau tom vaj tom tsev, peb mam ua ib co kev xav thiab ib co kev pom. Kuv li kuv ib txwm tham kuv yeej tsis tuaj tuam txhab KB tog, kuv yeej tsis tuaj Loob Lauj lawv tog, kuv yeej tsis tuaj Npliaj Yob lawv tog. Lawv ua tshwm li cas ces kuv tham raws li lawv cov teeb meem lawv tshwm xwb. Yog lawv muab lus cuav li cas los kuv yeej tsuas tham li ntawd pub rau nej mloog ces peb maj mam tham maj mam saib maj mam xyuas mus, seb lawv tes dej tes num tom ntej no lawv ua tiav li cas xwb. Es seb Meskas yuav tuaj mus ntes tau Loob lawv li cas, rov qab rau li cas, lawv yuav tuaj mus coj Maiv Lauj li cas rau li cas. Yog thaum lawv coj tsis tau lawv tuam txhab KB, lawv cov neeg lawv mam li tuaj mus ntes Npliaj Yob ces mam kom Npliaj Yob coj mus es qhia xwb. Tej no ces tej plaub tej ntug mas kuv xav mas yog li no xwb. Ho yuav kom tuaj mus muab caij muab nyoog thiab zoo li Tsheej Yim Lauj li cov ntawd los yog mus zoo Ntxhuav Txam li cov ntawd es tus txiv ntxawm Hmoob Yaj dab tsi ne Kevin Yaj ntawd los yog tus tswv tuam txhab ntawd, nws muab caij muab nyoog rau lawv kom tuaj teb thiab tuaj thov txim no mas yog no mas kuv ho yuav tsis pom hais tias xyov yuav mus txog qhov twg rau qhov twg, kuv yeej tham thiab na. Tiam sis kuv tham los kuv tsuas tham raws li ib tug tub huab tub cua, kuv tsis tau tham hais tias yuav yog li cas. Ces tej teeb meem no yuav kom muaj tseeb thiab ces cia seb tuam txhab KB nws yuav tuaj teb thiab nws yuav nqa nws yuav pov thawj li cas tuaj rau Npis Muas xwb los mas. Es seb Npis Muas puas yuav ua tiag tiag rau peb saib xwb mas na. Seb txiv ntxawm Npis Muas puas yuav ua tiag tiag tom ntej no yuav ua rau tuam txhab, seb tuam txhab yuav ua tau Npis Muas los ua tsis tau thiab. Cov no nej nyob cov teb chaws vam meej ib yam li ces nej thiaj ua tau. Thaum kawg ces peb twb zoo muab xav los yog teb cov yog teeb meem me me xwb ua tau los tshwm loj loj thiab na peb tsoom mloog thiab tsoom niam tsoom txiv. Tom qab kuv tham txheej xwm kuv tsuas muab coj los tham tsawg tsawg kuv txoj kev kuv xav li los xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias cia tsib hnub tom ntej no thiab seb, yog tsib hnub ces tag kis, ces yog vas xuv, vas xaum, vas thiv, vas cas, vas a kham, ces cia seb vas a kham seb tuam txhab KB puas tuaj teb rau Npis Muas na, yog tsis teb no ces Ntsis Yaj Tub tos ib yam li tam sim no kuv twb tsis hnov uas Tsheej Yim Lauj tuaj teb rau Tuam Txhab KB twb tsis tuaj thov txim thiab. Ces seb Tuam Txhab KB puas yuav muab nkawd ob tug ntawd, yog tias tsis tuaj teb ces seb Tuam Txhab KB puas yuav muab nkawd ob tug ntawd na coj los rau npe ntawm phab 100 rau sab tod, thiab Ntxhuav Txam tsis tuaj hais qhia thiab tuaj teb kom meej ces seb KB puas rau rau xwb. Yog rau ces nej thiab peb ces tsis tau luag tham lus li thiab peb tsoom tub huab tub cua na. Tiam sis peb mas yog cov niag paj hlwb ua pas des tas lawm thiab mas tsis paub tias xyov yog qhov twg rau qhov twg los. Mas tej teeb meem no tsis yog koj thiab kuv peb, peb tsuas muab lawv nkhaws coj los ua nkawg ib co xaiv xwb yog peb tsoom niam thiab ib tsoom txiv yog. Tom qab kuv tham txheej xwm tham tsawg tsawg li no kuv muab coj tso xaus li no ua tsaug ntau ntau na. Es txawm hais tau lo twg siab rau Tuam Txhab KB los thov zam txim, hais tau lo twg siab rau Npis Muas los neb zam txim rau peb cov tub huab tub cua na, peb mas tsuas muab nej tuaj qiv ua qauv tham xwb os.